Фӕдзӕхст бынӕттӕ фӕзындзысты Хуссар Ирыстоны Ленингоры ӕмӕ Знауыры районты. Уый тыххӕй бардӕттӕн проект сфидар кодта хицауады ӕмбырд. Экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты сӕрдар Бестауты Бала куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй уый хъӕуы хъӕддаг сырдтӕ паддзахадон фӕдзӕхст бынатӕй ӕндӕр районтӕм кӕй ивынц сӕ бынат, уый тыххӕй. Уыцы ног бынӕтты сын тӕссаг у цуанӕттӕй. Фыдбылызтӕ ма бауадзыны тыххӕй профилон комитеты разамонӕг бахатыд, сырдтӕ цы районтӕм ралыгъдысты, уым фӕдзӕхст бынӕттӕ саразын. Уымӕй уӕлдай ма йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм зонӕтӕ пайда уыдзысты ӕрмӕст сырдтӕн нӕ, фӕлӕ ма дзы цы стӕм бӕлӕстӕ зайы, уыдон бахъахъхъӕнынӕн. Зӕгъӕм, Знауыры районы Нагунты комы специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ис субтропикон зонӕ. Зайынц дзы, арӕх чи не мбӕлы, ахӕм бӕлӕстӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ. Хаст сты Хуссар Ирыстоны Сырх чиныгмӕ. Афтӕмӕй та уыцы стӕм зайӕгойтӕ ӕнӕзакъонӕй ӕрдзхалджытӕ калынц ӕмӕ сӕ цӕгъдынц. Цы цӕугӕдӕттӕ дзы ис, уыдон дӕр хъӕздыг сты ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕй. Уыдон дӕр хъӕуы хъахъхъӕнын, бафиппайдта Бестауты Бала.